Пии аймаандағы Будённовка аал пазағы чылда улуғ пайрам иртірерге тимненче. Ағаа 90 чыл толар. Аның чуртазы хазна тархынынаң чарылбас-парбас иде пірлес парған. Орындағы школада ӱгренҷілер паза ӱгретчілер ирткен парған чыллардаңар чапсых чоох апарғаннар. Чыылығда аал чуртағҷылары паза Пии аймааның устағ-пастаандағылар араласханнар. Пу тоғазығ тиктең не иртпеен. Чон Будённовка аалда музей азылчатханы хоостыра чыылысхан. Хызыл лентаны хыплап, ирткенні прайзынаң пурун аалдағы коммунаның пастағы кнезінің хызы Раиса Кошельченко, аймах пазының орынҷызы Ирина Зданюк паза музей тӧстегҷізі Пётр Соколов алтааннар. Музейде 140 экспонат турғызылған. Кӧзідіг гражданскай чааның матыры Семён Будённыйдаң пасталча. Ол Пии аймаанзар 1928 чылда кил парған. Саблығ командармның чорығы хоостыра пу аалны Будённовка тіп адап салғаннар. Илееде кӧп ниме чонның чуртазын кӧзітче. Мында иб аразында тудынҷаң тиріглер, ыдыс-хамыстар паза олардаң даа пасха оох-теек нимелер. Улуғ стен Илбек Ада чаа араласчыларына чарыдыл парған. Будённовкадаң чирі-суун арачылирға 112 кізі парған. Айланған 48 ле. Мында оларның сомнары, хазна сыйыхтарына турғысхан пічіктері. Экспонаттарны чыырында аалдағы чон ӧткін араласхан. Чӧрімні, тізең, Пётр Соколов пастаан. Ол мының алнында орындағы совхозта аймах тоғыстарда тоғынған, амды тынағда. Аал чуртазында уғаа ӧткін араласча. Тыс пілбес кізі. Ам уже нинҷе, «Бригантина» издательствода уже алты книга сығарыбысхан. Стихтар, кибелістер, кічіг олғаннарға кічіҷек книгалар пас салған, ікі книга. Ам проза пас сыхты. Ікі книга проза сых парды. Пу тусха читіре Будённовкадағы библиотекада музей пулуңазы ла полған. Библиотека устағҷызы Тамара Ботина аал чуртазын тирең істескен, улуғ частығ кізілернең чоохтасхан ӧнетін альбом тимнеен. Андағы пічіктерні паза сомнарны орындағы школаның ӱгренҷілері искіріглер тимнирге тузалан турғаннар. Амды прай ол нимелер музейде хайраллалча. Ӱгретчілернің тоғызына улуғ хозымнығ полар, тӱзімніг полар. Олғаннарны піс пеер ағыл турыбыс, ӱгредібіс. Хайди чуртааннар мында, мының алнында, хайди, хайдағ кізілер тоғынғаннар мында. Сағам музейге улуғ нимес ле пӧлік пиріл парды. Че соонаң аалда наа клуб пӱдіріл парза, иргізі 1993 чылда кӧй парған музей алғыдылар. Анда пір кізее тоғыс орны азылар.